Ер-кх вай уггар йоккха здани яр, гӀала чу дукха адам чудоьдуш да. Итт чу собрани хилар, Поспелов, Игнатов веана. ТӀаккха оцу Игнатовс, Поспеловс дӀа а хӀоьттина, Яковлевс доклад дир, Яковлевс. ТӀаккха Поспелов уж хьала а гӀаьттина царна тӀа. Цар доклад дир, доклад деш, графин юззина хи дар оцу Яковлевн оцу трибуна тӀа диллина. Так дуьззина хи доттар цо. Попробуйте долить, аьлар. И бохург фу дар хьона аьлча, республика юззина, Грозненская область, и Грозненская область юззина, кху чу белхалой бу, адамаш ду. Кхы тӀе оццул адамаш далийча, кхузахь даха моттиг яц. Попробуй долить. Шу эрна даьккхина ду-кх, шу совнах ду-кх кху республикехь. А до еха оцу стола тӀехь, оцу президиумехь юкъехь хиънаш вар и Мальсагов Зевди. А богӀа, ца богӀа тӀехьа къонах саг хиллера из. Парх аьлла, вахана цо, оцу тоьлла хул кхоссавелла дехьа а ваьлла, вахана цо и оцу стакан чура и хи, церан оцу гӀазкхашна оцу когашка жӀарт аьлла дӀа а тоьхна, цун графин хьа а эцна. Наливай теперь, аьлар. ТӀаккха и бохург фу дар, уж кхийтира, Игнатов кхийтира, Поспелов кхийтира, кхы къамелаш ца дайтира оцу чу. Оцу Поспеловс хьала а гӀаьттина аьлар: «Чечено-Ингушская автономная Советская Социалистическая Республика восстановлена в соответствии с решениями 20-го съезда Коммунистической партии Советского Союза. Кто против решений 20-го съезда? Поднимите руку или поднимите сами». Цхьа саг меттах ца хьаьра. Всё, значит, все согласны.